Байрайут хорз адӕм, сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ абон алӕвӕрдты историйы фыццаг хатт ӕрбахуыдтам, ӕрдзимӕ чи кусы, ахӕм адӕймаджы, нӕ коллега дӕр ӕй схонӕм, телеуынады кусӕджы Габайты Владимиры. Ӕгас нӕм ссу. Бузныг, бузныг. Ӕгас нӕм ссу. Нӕ Хуссар Ирыстон адӕм дӕ зонынц, куыд дӕхи алӕвӕрдтӕн ис флора и фауна родного края. Фӕивтой йӕ. Ӕндӕр ном ын ис. Хуыйны «Путешествие по родному краю». Ага. То есть это более широко. Флора ӕмӕ фауна ӕддейӕ ма историкон уавӕртӕ дӕр, хабӕрттӕ дӕр. Хъуыддаджы мидӕгимӕ ма бирӕ ӕндӕр. Мӕ дыккаг професси у географ. Мӕ гӕнӕн иум дӕр исты разилын еды хӕхтӕ куыд сырӕзтысты, гъӕдгуытӕ куыд рӕзынц, ахӕм стыртӕ дӕттӕ куыд сӕйынц, куыд сырӕзынц, сыгъуызӕн дӕттӕ вӕййынц. Ис гӕнӕн дарддӕр ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ ноджы исты бафтауӕм. Мӕ йӕ рӕстӕджы куы ӕвзӕрстой ӕвӕццӕгӕн ӕвзонг лӕппу уӕвгӕйӕ, уӕд рӕстӕджы инженертӕм цыдысты иууылдӕр кӕд филологтӕ, кӕд историтӕ ӕмӕ дӕр ӕвзӕрстой уыцы хох. Инженерӕн куыд у зонӕн, селхъомӕ басӕтты математикӕ хъуыддагӕй дӕн тынг Не нцайы математикӕ ӕмӕ физикӕ тедтӕн фидар нӕ уыдтӕн, фӕлӕ сӕрӕнбонты гыццылӕй мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты кӕрдӕджытӕ, сырдтӕ. Мӕ фыды Кабайты Вера обкомы куыстам, ӕмӕ арӕх ӕрцыди Буш ахӕм ахуыр уыди. Адӕмӕн ӕрхъуыды кӕн, Ерман сӕм ницы. О, Ерман, ис хӕзар сӕйттӕ дӕр сӕм басыгътой, сӕ гербарӕтӕ ракалдтой сӕттӕмӕ. Ӕмӕ-иу баззади мӕ Зонгӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йемӕ ӕмӕ алаз дӕр ссыдысты практикӕмӕ студенттӕ. Алло, сӕхӕдӕг Ленинграды, уӕдӕ Ленинграды. Ленинградӕй дӕр ссыдысты, Кишиневӕй дӕр ссыдысты, Москвайӕ дӕр ссыдысты, 14 адӕймагимӕ ссыди. Уӕд Сталинир, Сталиниры кӕнджанин, Сталинир уыди ӕнӕры хуызӕн горӕт нӕу. Мӕй мын загъта, мӕнӕ дам мӕм чызджытӕй ӕртӕ афон 40 чызгмӕ дам сокӕ хъӕдмӕ се морсмӕ сын баххуыс кӕ герборитӕ ӕмбырд кӕнын. Йе нкос ӕцылвӕччӕн зӕрныхас дӕр сӕм суджысты, фӕлӕ уӕд ӕндӕр фӕсивӕд уыди. Мӕ иу нӕлгоймаг куы уыди, сылгоймаг уӕд-иу цыбырддӕр ын чи скодта, значит, куыддӕр мӕнӕ йӕ цуры йеди гыццыл лӕппу, фӕлӕ лӕг у. Мӕ игъустыстӕм, систам уыз гербориты. Герборитӕй сын ӕдуидӕгтӕ куы сӕ хус кӕнай, уӕд. Мӕ хӕдзармӕ хъӕвчызтӕй бӕрц дӕр-иу нӕ хъуыди бел. Мӕ-иу сын хуыз кодтон, скъахтам-иу сӕ, бахус-иу сӕ кодтам. Йе нофтӕ къуырма схъомӕй мӕ сӕ турничмӕ сӕ ма бахъуыды кӕнай, сыхуыйнынц сӕнӕттӕй. Сӕнӕтты дӕр сын зыдтон. Мол фыццаг ул фӕчахуыр дӕн, стӕй нӕ дӕр иттӕ бирӕ худӕг митӕ мӕн бирӕ хуыдтысти нӕ. Йе ныр мӕнӕ цъус размӕ зыддӕр стодӕн. Иу хатт фӕрсын Мӕ мады мады мӕ мӕ мады фыды. Мӕнӕ зӕнцъиутӕн ӕрбатӕхы цъиумӕ сын хӕринаг бахӕрын кӕн, мӕ кӕсӕгтӕн та куыд хӕрын кӕныс? Нӕ зонӕм, иу фӕрсын, иннӕ нӕ зонӕм. Хорз адӕм, бафынӕй кӕнут, ме дзбасонджын куыд хӕрын, уый. Ӕмӕ ӕхсӕв рахъуызыдтӕн, уӕд мӕн ахӕм фонар уыд йедӕй, фӕтӕгенӕй цыди. Доны был сбадтӕн рогсумӕ фӕбадтӕн мӕ не рбасыди сӕ мад лӕппынтӕн хӕрынмӕ. Зофтӕн хъӕлттӕми дӕр бахӕсджын хӕринаг, лӕппынтӕн ничи ӕрбахаста ӕрбастӕ ӕмӕ сын загътон, нӕ зыдтой, кӕд ныхӕстӕ сты, нӕ зыдтой, нӕ дам ӕй зонын, куыд сын хӕрын кӕнын. Уже куы сахуыр дӕн, уже уӕдӕй базыдтон, куыд сын хӕрын кӕнын. Афтӕ гыццылӕй дӕр тырныдтӕн мӕ иронау сӕ базонын сыхынын чи. Бирӕ зайӕгойтӕ. Бирӕтӕн сӕ нӕмттӕ нӕ зыдтой. Иу хатт нӕм сӕ уазджытӕ уыди, Мӕ ӕздыстӕм олӕфсӕгмӕ цыдыстӕм, бӕрзонд ӕфсӕгмӕ ӕртыдтам рӕстӕгыл хуыйны Костяника. Йе иронау схуыйнын йӕ зонын. Мӕм худинаг дӕр кӕсы. Хӕххон адӕймаг ӕцӕгӕн афтӕ уыдис, пайдамӕ йын хорз уыдис уыцы кӕрдӕгы номдзыдта. Дугъы цы фыцӕгау кӕнӕд. Куыд ма уыди ӕвӕццӕгӕн зоныс. Йе нуасы Хуыцъейы хъӕуы дин сӕрдысты мӕ модурдыгондимӕ. Хуыцъейы хъӕу ӕфсӕггаг адӕм не сты. Бениау сӕрынч. Хъӕдгӕсты фӕрцы ничи ис дзуры. Стӕй фӕхъуыды кодтон, иу ус нӕм уыди Ермонӕй Фӕрнион. Уымӕ бӕсты Фӕрнион цылмоттӕм ӕркӕсӕм, мӕнӕ уыцы нохуырдзаг уый схуыйны. Хъӕбули сыхсы хуыйны сыхсы. Мин йӕ ном базыдтон, тынг ӕхсызгон уыди, ныффыстон ӕй, бахъуыды кодтон, иу афтӕ хуыйны. Иу хатт раджы-раджы фехстон цъиу, уӕд институты куыстон лаборантӕй ӕмӕ сӕ арӕзтон зоомузей. Ӕмӕ Не нзонын у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ хсайы мах махӕн мургъ нӕй, кӕсӕр хуыддӕр дӕ. Ӕз лӕгмӕ цыдтӕн, мӕ фӕхъӕр кодтон дзӕбух, иттӕмӕ ма ракӕс. Мӕнӕ нырма фехстон мӕ мамнӕй зӕгъ. Хъӕуыл нӕ дам ӕй зонын, дам хуыйны фӕдам, уырысы дам сын хӕдзӕрттӕ аразынц. Уже бамбӕрстон, уырысы хӕдзӕрттӕ скворечниктӕ аразынц, скворечник. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы сӕрсӕри дзы мидӕг никуал сӕ федтон, хам раздӕр хам уалдзӕги тахтыстӕм, ӕрривӕд кодтой, афтӕ зӕгъӕм, мӕ бирӕ уыди. Нал и, нӕуи дӕр мӕргътӕ тынг сцъус сты. Ме бирӕ хуыдзӕн, ме смахӕн дӕр хъуамӕ зӕгъон, дис кӕнын фесты. Уӕлӕ дыууӕ уырыссаг кӕй хонӕм. Хӕрдӕм стӕм бынӕн чодӕм. Ӕмӕ йӕ бон свожын байдайын сӕ музыка, не? Ӕмӕ ахӕм хъӕр кӕны, ахӕм бух кӕны, ӕмӕ хъуысы нӕхъӕнӕй сӕ автон хъуысы. Мӕ горӕтмӕ дӕр хъуысы, мӕ маргъ хъуымӕ ивӕзтӕ баззайа, яхстон моны возы, мӕ ма тӕхӕмӕн дӕр рама бынат. Ма уый горӕты алыварс, горӕты нӕхи мидӕг хъӕуты. Ахӕм бынат нал баззади, еныр кӕдӕм нӕ ссӕуынч. Раздӕр ма ӕвзӕрдтон Ирыстонӕн йӕ къуымтӕ, йӕ дард къуымтӕ уыдысты иуылдӕр мӕн. Ничи ссыди уырдӕм. Еныр ӕхсӕв внедорожниктӕ чи сты, алы ранмӕ дӕр ссӕуынч. Мӕ бирӕ хатт дӕр вӕм байдайы, мӕ иу хатт мыл мӕнӕ ссыди Соколты бынӕттӕ зыдтон, мӕнӕ афтӕ хӕссон дын. Ӕмӕ цӕуынӕн уӕртӕ сты мӕ сӕм фӕсӕн, уӕлӕмӕ кӕсӕдӕр ин иу рагӕпп ласта, шалмӕ уырдӕм цыдтӕн. Дӕмӕ нӕ рахизгӕ, лӕппу равналмӕ сӕ. Слекцӕ кӕнӕм сӕ афардӕг мӕм быдӕй. Конкуренция фӕзынди, афтӕ зӕгъӕм. Ин афтӕ койтымӕ дӕ минусы хуыз загътай, фӕлӕ кӕд машинӕты фӕрсы сӕвӕнч ахӕм къуымтӕм кӕстӕм рагӕй адӕм уыд сӕ дӕр чи кӕны. Хорздзинад агурын хъӕуы, фӕлӕ ӕвзӕрдзинад дӕр кӕд тӕрсы мӕ. Ӕз афтӕ зӕгъӕм, мӕ Ирыстоны ӕви вӕрд ӕрцыдис уымӕн, мӕнӕн фӕндӕгтӕ нӕй. Куыддӕр фӕндӕгтӕ саразой, борнӕтӕ мӕ ныхас, ничуал баззайди. Мӕ ма джисы йохӕм мӕ хъӕутӕ зарӕг кӕныс зӕгъӕм. Им борын, фӕлӕ хъӕутӕм иу хъуыддаг, хъӕутӕм иннӕ хъуыддаг та фӕндаг нӕй, кӕмдӕр хъӕд нӕ калынц, фӕндаг нӕй, кӕмдӕр саунӕмыг нӕ тонынц, фӕндаг нӕй, кӕмдӕр ӕндӕр цыдӕр дыргътӕ баззайынц. Сырдтӕн дӕр баззайынц, мӕ къухӕй чи сӕвӕрдта, зӕгъӕм, кӕй бон у, уыдонӕн дӕр баззайынц, фӕлӕ машинӕ кӕдӕм басӕн байдайы, йӕ цӕлхыты бын ныцъист вӕййынц. Хӕфсытӕ, цъысцъысӕгтӕ, кӕлмытӕ, гӕккуыртӕ. Уый махмӕ афтӕ кӕсы, уымӕн никуы мӕ ницы, фӕлӕ тынг зиан хӕссынц. Ӕмӕ дард бынӕттӕм куы саразӕм, бирӕ ам хъӕдтӕ уыди, фӕндаг сӕм нӕ уыди. Йын фӕндӕгтӕ сарӕзтой, уӕртӕ Егро кӕй хуынц, уыдон дӕр фӕндаг сарӕзтой, куы ныццӕуты уыдӕм. Хъӕд ныццагътой, уый ӕмбарӕнӕй хӕст уыди. Уый нӕуӕдзӕм азты хъӕд уырдыгӕй ластой, Зары мидӕг нӕ ус Егро? О, Зары мидӕг мӕ дардыл ныццагътой мӕ лӕбырдтыл хъӕд кӕныны бар нӕй. Мӕ куы бацӕуы адгуыты иу кондысты. Мӕ барӕнӕй озалыди сывӕллӕттӕ скъола ахуыр кӕнын, чидӕр куыстытӕ дӕр уыди, фӕлӕ гыццыл куы хъуамӕ сомбон дӕр ахъуыды кӕнай, нӕ иумиаг дзур, мӕст мӕнмӕ дӕу нӕу, алкӕй дӕр. Афтӕ рауадис, ӕмӕ ма скъоламӕ куы ссыдтӕн, студент куы уыдтӕн, уӕд мӕхӕдӕг дӕр хӕхты бирӕ рабар кодтон, уыдтӕн бирӕ цъуппытыл, перевалтыл, хӕхтыл, ӕмӕ-иу кӕмдӕр гогыз ауыдтон, кӕмдӕр дзӕбидыр дӕр федтон, сычъи дӕр-иу федтон. Фӕлӕ ме махсуан кӕнын мӕ нӕ чызджытӕ, махӕн уыдис альпинисты хӕстӕ, горный турист кӕй хоньч, ахӕм хӕстӕ. Ам нӕхимӕ федтай дзӕбидыр? Нӕхимӕ, о. Бирӕ азты ничиуал федта дзӕбидыр. Федтам ӕй. Сычъи, фӕлӕ дзӕбидыр никуал. Нӕ, дзӕбидыр федтон цъайы. А, Ам та нӕхимӕ сычъитӕ. Лӕгъстити дӕр, Цымбойы дӕр зилгӕ хохы бын, ӕвысы бынаты, фӕлӕ цалдӕм ӕхстой. Ендӕр цӕхсӕн. Мӕ цӕхсӕн. Нырдӕм рахизон дӕ куыстыты хай телеуынадмӕ. Куыд ӕрбахаста уыцы куыстмӕ? Бирӕ хатт разырдтай, худӕг уыди, куыд бахаста. Афтӕ азӕгъӕлтӕ вӕййын бойдӕн, мӕ кӕмдӕр хъӕдты сӕрын бойдӕн палаткӕты мидӕг. 4 бон баззадыстӕм Ерцойы сады был. Уӕлӕг ӕрбацыди мӕ ӕрбахастой цыдӕр кӕрдӕзтӕ, сӕ чи мӕ сӕ чи ӕрбарвыста, уый нӕ зонын. Адон дам нӕ зоныс сты, хус кӕрдӕг сты, хӕрыны кӕрдӕг сты. Ал кӕрдӕг нӕ зонын, кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы, фӕлӕ адон чон кӕрдӕджытӕ сты, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ сын сӕ разырдтон, мӕ пъагонтӕ сын нӕ уыди, фӕлӕ уыдысты ӕфсӕддон формӕ. И фӕстӕ раздис сылдӕр азы мӕ дам мӕнӕ телевидениемӕ сылӕг ӕрбакӕнут. Базыдтам мӕ, хосылӕг разынди, ӕфсӕдты псултӕ кӕнӕди, хӕвдонӕй сӕ иу. Мӕ баба фарста, зӕгъ, афтӕ мӕнӕ махӕн стӕ разырдта, дӕ бон нӕ мӕ сӕ мӕнӕ дадӕмӕн раззагӕй телевизорӕй. Мӕн бафӕлварӕн ухӕмджи. Мадам домо, мӕнӕ журналист нӕ дӕстӕр нӕ дӕмӕн уӕддӕр зондтон уыдзӕн. Уыдзӕн ахуыргӕнӕг дӕм, ахуыргӕнӕг кӕмӕй уыддӕр у, фӕстӕзоддӕр у. Зӕгъӕм, журналист уӕддӕр афтӕ лӕмбынӕгдӕр нӕ бамбарын кӕнид, фӕлӕ ды та дӕ алӕвӕрдтӕ кӕсын байдайыс, уымӕн ӕмӕ Алчидӕр вӕччӕн йӕхи профессийӕ кой куы кӕнид, чи зонын, чун, фӕлӕ диссаг кӕнын зоныс. Бирӕ хатт мӕн афтӕ адӕм фембӕлынц, чидӕр мӕ фӕнды бафӕрсын. Мӕ сӕм куыддӕр камерӕ фӕзилын байдайын. Афтӕ тӕрсын, шума цӕмӕн ныттардтой хӕсӕнгарз. Цы зындзинӕдтӕ ис дӕ алӕвӕрдӕн? Сӕрӕй къӕхты бынмӕ у зындзинад. Сӕ мидӕг ис зындзинад? Зындзинад и мидӕг имӕ мӕ пырых шеттӕ фыццаг уалимӕ мӕнӕ сӕм шеттӕ иннӕ висӕнтӕ сӕскурын камератӕ. Уыдон современныйтӕ не сты. Ен Ханты-Мансийский форум дыстӕмӕ камератӕ ныууазын бынӕн хъӕды. Зонын, чи ам сырд росӕг сты росӕджимӕ. Стӕриддӕр фезмӕлы, алцыдӕр сисын байдайы, махӕн нӕ бон афтӕ нӕу. Сты ӕрбасӕн куыстмӕ, зӕгъӕм, фарастыл ӕрбастӕ, цалынмӕ иуырдӕм дӕ цӕвӕн чай. Кӕдӕм масӕн дӕ сахатыл исуал фендзынӕ. Ам хъуамӕ рыхсӕвиат кӕнӕм, райсомӕ хурыскастимӕ. Цӕмӕй зӕбӕххӕст ма кӕнай, уӕд къуымордыгӕй фондз ӕхсӕзырдӕг ӕхсӕв. Мӕ фыццаг ӕлдаримӕ усадӕмӕ мисти фидджын ку хӕсджын ничи у, мӕ дын споралосӕ, фонджылосӕ мӕ ӕрсӕва хсӕв. Мӕ хуызӕн иттӕ цъуси ахӕм. Адӕм кӕдун фӕнды. Фӕлладтӕ сӕ схонӕн. Нӕ мӕнӕ арӕх едимӕ фӕсӕн куыдзеты Азӕмӕтимӕ мӕ нӕ зивӕг лӕппу тынг. Фӕлӕ куыд зӕгъон, Азӕмӕт ӕхсӕв ма бафынӕй кӕ, фӕлӕ сыстмӕ роксом шам шами тыххӕй сӕлдар хъумосӕм, нӕ? Уыцы махӕм алӕвӕрдтӕн абон ам нӕ телеуынады уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй исой, нӕ? Цӕмӕй мӕнӕ сисӕм рӕстӕгӕй куы зӕгъӕм на уровне, уый тыххӕй хъуамӕ цъус ӕндӕргъуызон еттӕнӕм, фадӕттӕнӕм хъуамӕ уой. Стӕй дӕхи ӕрмӕг дӕм ис алцыдӕр? Мӕхи ӕрмӕг мӕнӕн мӕ бон фылдӕр у саразын, фӕлӕ Фӕлӕ бирӕ куы нӕ уавӕр дын, куы нӕ, уӕд куыд? Советон дуг ацыдис, уӕд бирӕ куырыхон адӕмӕн ис, йӕ хъуыддаджы фидар чи уыдис, мӕ абоны бон уыцы уавӕр куыд у? Иуыл, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕвзонг адӕмӕн сӕ фылдӕр хай бӕрнынц сӕхи юристтӕм, экономисттӕм. Недобор постоянно сӕм нӕ фаг кӕны адӕм. Биологический модӕм нал сӕм. Сӕмӕ нӕ сӕн сӕ ӕрдз нӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ рӕстӕджы тынг бирӕ уыди, конкурстӕ уыди, стӕртӕ уыди. Мӕнӕ уый дӕр диссаг кӕнын рыцыдӕр акуыстумӕ. Мӕнӕ еткӕй хонынц сывӕллӕтты галуан. Хауын дӕр мын гыццыл цъус мын сахаттӕ уыди мӕ сӕнч зарынмӕ, кафынмӕ, брейкданстӕ, ирон кафттӕ, стӕртӕ, фӕлӕ зоологиятӕ меттӕм вохс ничи сӕ ныв кӕнынмӕ. Ахӕм стӕргъуызон рӕстӕг ӕрцыди мӕ Уырысы дӕр акуыстон мӕ Уырысы асы эттӕм тынг сӕнч. Раздӕр дӕр уыдистӕм йӕ специалисттӕ чи куыстаид ас хохыл? Фтӕнӕм ху еди юнотты хӕзар дала фаллагфорс. Йе нофтӕ зӕгъон мӕ брсынчы. Йе Уырысы Красноярскы Сыбыры куыстон мӕ уым бирӕ ахӕм уыди зоологимӕ там тынг цыдысты, аквариумтӕм бирӕ цӕмӕдӕрты. Ма махӕм уыдтӕм. Не зонын, адӕм уыдтӕн менталитет усырдӕм здӕхт не сты. Ис гӕнӕн саразын, мӕнӕ фыццаджыдӕр дӕ ӕрмӕджытӕ раттын скъоламӕ, цӕмӕй куыд уроктӕ уой, зӕгъӕм, биологийы уроктыл, зоологийы тыххӕй ома, цӕмӕй йӕм ӕвзонг фӕлтӕр чи у, йӕ хъусӕрдар ӕмӕ Хуыцау фӕнды, кӕдӕм ӕй фӕрсы специалисттӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕн мӕ бон нӕу, уж это афтӕ куы зӕгъын, что собственность телевидения, уышы передачӕтӕ. Ма уӕддӕр кӕмдӕрты базурӕн ӕцӕгӕн ахуырады министрады уыдонимӕ. Базуры ахуырады министр гӕнӕн бафидой хса, сын сӕ ныффыссынц ӕмӕ сӕ байуарджысты. Пирогов фыццаг усы ныхас уис кодта, ашы передачӕтӕ дам, даже дам нӕ бонмӕ дам джурисмӕ дӕр арвитӕм цыдӕртӕ стыртӕ. Фӕлӕ Педалбост, короче говоря, Сибиры ныхасӕй базурын хъӕуы. Пирогов йӕ загъта, скъолатӕн ӕз уыдтӕн наргъӕй. Мӕн аргъӕй дӕтгӕ, уымӕн мӕ алцы хсӕвы сӕмӕ барӕн. Уый нӕ сомбон ам куы ӕрӕмбырдӕм иу дӕр экономисттӕ ӕмӕ юристтӕ, уӕд нӕ зон иннӕ хӕхтӕ та куыд уыдысты. Уыртӕ Жириойы сӕрмӕ чидӕр федтай зайы зазбӕлас. Махӕн нӕ сӕттӕн ис зайы мӕ зайы. Йын жор раздӕй Жорджы куы най тӕдуз бӕлӕстӕ вӕччӕн номдӕй трогӕ фӕстӕмӕ. Ме федтой уыцы киноджы систем. Мӕ дис кӕнын, чохӕн бӕлӕстӕ рдӕм дзы йӕ фарсмӕ тулдз. Почти 7 метры бӕрц у йӕ куила абара йӕ. Ахӕм теттӕмӕ. Дам, уыдон, дам, сты иуылдӕр памятник. Знан ӕз махӕй хуыздӕр зонын, что памятник природы сты. Зӕгъгӕ дӕр бирӕ хатт кӕнын, хай зай абон, нӕ йӕ быны фос ривӕд кӕны. Йемӕ мисчи хъусы нӕ хъусы, уый нӕ зонын, вӕччӕн, кӕмӕн йӕ бон у, цыдӕр саразын, уый мӕ вӕччӕн нӕ хъусы. Ме рых кӕнут мӕ фос ма нӕуӕг фоджысмӕ служинч видӕгтӕ. Служинч видӕгтӕ. Ныффыссӕн дӕр али охраняется государством, зӕгъӕм, паддзахад къухдариуӕджы сошыхъӕд. Мӕнӕ фунджмӕ шеппормӕ сӕ Жозеф куы мӕнӕ СССР куы ныппырх и, зӕгъгӕ, уӕд уӕдӕй фӕстӕмӕ нал дӕр хъусдард нӕ ӕрдзмӕ, куыд гӕнӕн и, дӕхӕдӕг федтай, уола хъӕд колледж, ӕрстем оранж, афтӕ. Ӕмӕ ӕркӕсын хъӕуы дӕмӕ гӕсгӕ. Кӕсын хъӕуы. Кӕсын хъӕуы дӕ нӕ хъӕуы, офтӕр кӕсын хъӕуы зӕбӕх ӕрхӕсс, цӕмӕй сӕ джиппытыл ссӕуыс, афтӕ. Кӕннод иуылдӕр тындзӕмон ам гыццыл адӕм стӕм, мӕ чидӕр кӕйдӕр хӕстӕг роздзӕни, кӕйдӕр цыдӕр роздзӕни, дыккаг хӕзортӕ здӕртӕ мӕ никӕуыл ӕфхӕрд ничи рсӕмбӕлы. Хӕдӕгонеты тыххӕй минералон дӕттӕ кӕй хорз, суӕрттӕ кӕй хорз уыцы хохыл. Уыцы хохыл мӕнӕ Зӕгъойты Колян чиныг фысти. Зӕгъон ын нӕркастбӕстӕстӕм, гордылтнӕ зонын, дӕхӕдӕг мӕнӕй хуыздӕр зоныс. Уыдон къуымӕрсӕй куы куыстуат, кӕд сӕ бон нӕ уафт адӕмӕн зӕгъӕт, адӕм дӕр афтӕ дӕлтӕ не сты, рывӕрӕм 100 сомы, 200 сомы. Мӕ сӕ саразӕд сӕ бон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ саразӕд. Муфта вайы мӕнӕ суордӕттӕ фӕндаггӕрон чи стен бӕгъи азау суор, тӕттӕ вонели чи сӕудун. Бӕгъиан уӕртӕ площадмӕ дӕр рауазӕн имӕтчен сӕ фӕндаг. Фӕлӕ вола валия куы кӕсӕм Худзымӕ, Сыботымӕ, кӕмыты баззай, Беретоты хъӕуы, уды пӕт суордӕттӕ. Эдес сӕй дур равахтой, эдес мӕ худ кӕрӕдзимӕ боксысты. Ос абоны бон зын ничи уал хсадаг вӕдӕттӕмӕ. Мадам шаблонтӕ синем сомбонмӕ, зӕгъӕм дӕ алӕвӕрдмӕ, стӕй. Сомбонмӕ мӕ фӕнды фӕзын мын и астӕу земыл бирӕ азтӕм кӕдӕр зӕгъдау. Ӕмӕ искӕй куы ссарин, чи уарзӕфтӕ, мӕнӕ ӕз куыд уыдтӕн цъиуты зӕгъӕлгонд, ахӕм сывӕллон агурын мӕнӕ мын кӕй ссардтон. Иу лӕппуйы ссардтон, мӕй та камерӕмӕ нӕ вӕнды. Мӕ дӕр хорз нӕу кӕй зӕгъын. Мӕнӕ мӕ ды тыххӕй фӕнды зӕгъын, мӕнӕ табуты чызг арӕх фӕзурын байдайы, зӕгъгӕ, мӕнӕ раст зӕгъы, саразын сӕ хъӕуы дӕр цыртдзӕвӕнтӕ, иттӕ жвӕрттӕ, стӕртӕ дӕр саразын хъӕуы. Фӕлӕ уыдонӕн ма кӕд кӕмдӕр нывтыл цыдӕр баззади ӕмӕ сын истердӕм бачархайӕн исы, уӕд мӕнӕ уырыссагау кӕй корынч памятник природы. Памятник природы йӕ бон у уа дур, йӕ бон у уа ӕхсӕрдзӕн, йӕ бон у нахуыр бӕлас. Мӕнӕ Красноярскы столби кӕй хонынц, уыдон сты памятник природы. Махмӕ диссаджы памятник природы устырцӕн бынтондӕр нӕй. Зӕгъӕм, дӕ бон саразын. Мӕнӕ хомсӕ заз кӕй койдӕн кӕны, иуалджы хӕви, йӕ фарсмӕ тулдз, уыртӕ тулдзытӕ бирӕ, зӕронд тулдзытӕ. Мӕнӕ хом гуырдзыйы хъӕдтӕ кӕм сты, уӕртӕ Джапет сӕрмӕ куы схизат, уӕд чи сусхъӕд, липа, уырыссаг. Мӕсты мӕнӕ сӕвӕтчӕн ӕртӕйӕн ахъӕбыс кӕндзысты. Мӕ сӕлфыст исӕг уыдон тыххӕй фыст нӕ, уыдон дӕр жуар тыххӕй баззадысты. Уыдон дӕр ен мох кухысты, уыдонӕн дӕр хъуамӕ сӕм ӕркӕсӕм, хъуамӕ систы, зӕгъӕм, сӕм сӕм адӕм обналой сӕг. Сау зӕгъӕт жоры фӕрсы, аргъуанты фӕрсы, махмӕ баззад уыцы бӕлӕстӕ, кӕдон раздӕр задысты, хом вӕччӕгӕн. Уыртӕ Эрцъойы соды йед хӕн чахстун кӕнын чмӕджы сӕры хъӕддаг гӕдтӕ, бабызтӕ. Нӕ сӕм дӕр ӕхсынч нӕ сауазынч. Одӕм, мӕнӕ фӕсарӕнтӕм чи уӕдон журын байдайынч, фӕлӕ дӕр ортӕ Индиа Китайы Одӕм ӕхсӕнты росбос кӕнынц хъӕддаг мӕргътӕ, мӕ сӕ ничи уынал. Се хсӕн мӕнӕ доны ленк кӕнынч, ничи сӕм уынал. Хом стӕриддӕр фенын байдайынч, хъуымӕ нӕмӕнгӕй фехсын. Нӕмӕнгӕй фехсын. Владимир, мӕн ахӕм куыд хуымӕтӕджы горӕты сӕрӕг, афтӕ дӕм фарста куы нӕ хъуамӕ раттон. Йӕ советон дуджы куыд имӕ сывӕллон бонты дӕр уӕд Пионерский парк кӕй хуыдтой ӕмӕ дӕлӕ Стыр парк кӕй хуыдтой. Стыр парк зӕхх хъуыды кӕн. Хӕдон дысты горӕт астӕккӕ Стыр парк нӕй. Парк нал и. Нал и. Фӕлӕ мӕ кӕстӕр мӕ лӕппуимӕ росӕмбойдӕн ӕмӕ уӕртӕ Пионерский парк кӕм и цӕуын. Гойтмӕ дӕр мо хӕви сорыстуй, хӕвсӕгецӕ бынат, ӕмӕ нӕхъӕн горӕт хӕв ӕмбырд кӕны. Сос диссаг у ӕмӕ мо саразӕм ӕндӕр бынат. Хӕд Уымӕ уӕлӕ зӕгъӕл баззадысты гуырдзыйы зӕххытӕ. Мӕ уым тынг рӕсугъд бынӕттӕй, зӕхх бынӕттӕй, дордыл нӕ зурзӕн, мӕн фӕндыди. Ботанический сад, дендрологи чи саразын, фӕлӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ нӕ хъуыддаг нӕ сӕрдымӕ. Нымайӕн вӕччӕн ӕркӕсынтӕ хъӕуы, адӕм кӕронмӕ не мбарын, чай стыр зын кусинаг у. Ӕмӕ хъӕугӕ дӕр кӕны. Мӕнӕ зӕгъӕм райсӕм Зӕуджыхъӕуы Уӕларидонтырдыгӕй ис дендрологикӕйы худничнӕ. Ома куыд наукӕйӕн, ахуырадӕн афтӕ, фӕлӕ ма адӕм дӕр ссӕуынц сӕ кӕстӕртимӕ. Аулӕфын байдайынц. Базонынц, зайӕгойтӕ мах зӕххы темӕ. Чидӕр бӕлӕстӕ ма вӕййы. Адӕм ма афтӕ ӕнхъӕлынц, мӕнӕ махмӕ чи зайы, уыдон иттӕм бӕлӕстӕн дӕр нӕй. Тынг цымидисон бӕлӕстӕ и, зайӕгойтӕ, къутӕртӕ, дидингуытӕ. Мӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. Январь та Кавказский заповедник кӕй хонынц. Ӕрдӕм ӕрхастой женщин, мӕ диссаджы ӕрбахастой, мӕ тынг хус чисто ахӕм кӕрдӕджытӕ. Мӕ зайынц тынг дзӕбӕх, зайынц. Мах та гӕнӕнимӕ зайы, Хо, гӕнӕнимӕ стӕй рӕстӕгӕй фӕстӕ, гӕнӕнимӕ сӕ фӕстӕмӕ се хсӕ дӕр систой уыдонӕн. Хӕдӕгон дендроди ку скодтай, ӕмӕ сӕ пълантӕ дӕм ис уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ фӕрӕстӕджы хъӕуы, сӕ хсӕджы хъӕуы, ӕмӕ бынат. Бынат мын уӕртӕ Чъехы хӕрӕндон кӕм ди хъуыды кӕнут? Куыд нӕ хъуыды кӕнӕм. Хӕумӕй дӕлӕмӕ. Мӕ бынат хорз у, мӕ дон ӕрсӕвы, йӕ фӕрсты дон ссӕвы, цылдон бапырх кӕнынӕн хорз у. Мӕ уӕле та мӕнӕ орхгӕй хонын чидӕр у уӕлейӕ. Мӕ бынат хорз у, фӕлӕ тынг бирӕ куыстытӕ у, мӕ пырх хӕдзӕрттӕй мӕ фӕрӕзтӕ, бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, тынг сӕм уыдон сыгъдӕг уой, расыгъдӕг уой. Стӕй бӕлӕстӕ сӕлдӕр хъомосой, кусджытӕ баххуырсой, скъахой мӕ ӕрхӕссой. Дендронимӕ кӕсын хъӕуы, ӕрмӕст хъӕд нӕу. Дендрори тынг диссаджы хъуыды у, фӕлӕ хӕрзтӕ йыл бирӕ сӕмӕ. Паддзахад мӕ нырма ӕвӕццӕгӕн бӕрц ӕхсонӕй мӕ семӕ зӕрдтон мӕ куыддӕр. Дендроли, куыд фӕзӕгъӕм, бӕлӕджы ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ асы тӕккӕ фантастикӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд дӕхӕдӕг азылдтӕ хъӕдтыл мӕ мӕнӕ хӕвдӕттӕм сӕ хъус ӕрдарын сӕ бон нӕу, уӕд дендроли кой та куыд кӕнӕм? Фенӕм, кӕйдӕр зондыл сӕрд розмӕ сӕмӕ форнимӕ хӕстымӕ, чи зоны, куыддӕр чидӕр фӕзына, мӕнӕ меценаттӕ кӕй хонынц, ахӕм исчи фӕзына мӕ исты ххуыс бакӕнон дӕр. Нӕ дӕр адӕм дӕр бӕргӕ мӕнӕ волонтертӕ дӕр вӕййын байдайы баххуыс кӕниккой, фӕлӕ ну абон нырма ӕвӕццӕгӕн нырма йӕ рӕстӕг не ссыди гӕнӕн. Цы раарфӕ кӕнис нӕ Ирыстоны адӕмӕн дӕ хохыл? Мӕ хохыл мӕ иу зӕгъӕн фӕнды мӕ мӕнӕ куы журын байдӕм адӕймаг хъуымӕ взаг зона, айдам культурӕйӕн йӕ иу элемент у, нӕ? Кӕм сӕрыс, уымӕн йӕ зайӕгойтӕ мӕ сӕрӕгойтӕ куы нӕ зоны. Уый дӕр хӕумӕ хауы, уый дӕр худинаг у. Йе мӕнӕн ӕм уырыссаг бирӕ адӕм ӕрцыди, мӕ хатт мӕ къухтыл уайын байдӕн уынгты сӕммӕ бӕлӕстӕ кӕйдӕртӕ бафӕрсынц бынӕттонтӕн, ай цы бӕлас у, цы бӕлас у, мӕ афтӕтӕ бакӕнынц. Мӕ сӕ цалдӕр хатты равдыстон бӕлӕстӕн сӕ нӕмттӕ загътон, уырыссагау схуыйынц, куыд хуыйынц. Мӕнӕ ма сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд сымахӕй нал хъуыды кӕнут, фидиуӕг нӕм уыди, кино кӕм уыдысты. Мӕ чидӕр кӕмӕдӕр розаг ӕрцыди мӕ разглядом пацантӕ дыстӕм скъолайы нымӕ. Фӕрсынц, фидиуӕг цы у. Мӕ иуӕн дӕр ӕбон нӕ босси не зӕгъон, фидиуӕг цы у. Ӕз дӕр у кӕрӕдзиуыл баст. Иннӕбон нӕ ӕрдзы кой куы кӕнӕм, уым же сырӕзын байдайы ахуырады фарста. Уыцы хъуыддаг кӕуты базонай. Ахуырадимӕ алы хохы дӕр нӕ республикӕйы специалисттӕ нӕ. Ахӕм цыдӕр дын зӕгъджы мӕ дис дӕр фӕуджын. Босӕут мӕхи сывӕллӕтты дӕр бафӕрсут. Мӕ сынӕфтӕ зӕгъут, ӕртӕ сӕвгӕдоны ном дын зӕгъ, кӕд цы зӕгъут. Зӕгъджысты скъолаты сӕумӕ Волга ӕмӕ иннӕтӕ. Нӕ, мӕнӕ нӕхимӕ. Нӕхимӕ. Мӕнӕн зайын Члеохи, Пруне бӕсты хонынц Принев. Принев. Чидӕр дын зӕгъджын гӕнӕн и Поцъамӕ хӕуыл фӕси фондз зӕгъынц, абон сывӕллӕттӕн нӕу. Фондз бӕлас ныр ранымай, зӕгъгӕ, йӕ бон нӕу. Уырыссагау ма сӕ чи зоны, афтӕ цъӕрӕмӕхстӕ куыддӕртӕ, фӕлӕ иронау нӕй. Ис ӕви худинагмӕ сӕм. Мӕ ахуырмӕ ма кодтон иу диссаг хъуымӕ зӕгъын. Мӕхӕдӕг ма скъолайы куы ахуыр кодтон, уырыссаг ӕвзаг сӕм мӕнӕн нӕ уырыссаг ӕвзаг ахуыргӕнӕг афтӕ. Ӕз, дам, сымахӕй уыйбӕрц хъуымӕ уырыссаг скъолайы, дам, сывӕллӕттӕ куыдтон, уым, дам, афисатыл дӕр ахуыр кӕнынц. Горӕтыл куы фӕзилай, иу ран дӕр, нӕдӕр еттыл, дуканитыл, нӕдӕр никуы иронау фыст никуы ис. Иу дӕр хонынц Таня, Маня, Ваня, в общем. Ӕз фарста систа ирон ӕвзаджы тыххӕй, цы уавӕр ис абон? Мӕнӕ зӕгъӕм, куыд Цхинвалы сӕрӕг, куыд Сталиниры дӕхи уарзын. Цы уавӕр ис абон уыцы ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, хистӕр-кӕстӕр? Фӕлӕ ӕ фыстытӕ иронау не рцӕуй. Мӕ Таня тӕмӕйттӕ хуйнуй, нӕ магазин, нӕ дукани тӕмӕ, нӕ цидӕртӕ. Уыдон дӕ цӕрджытӕ сӕхи нӕмттӕ. Зӕвӕджы дӕр куы бӕстӕ иу ранджы фыст ис райгонд иу дуканийыл. Ирон уарзт. Иннӕтӕ иуылдӕр уым дӕр сты рӕстӕгмӕ фыст ӕмӕ Маракештӕ ӕмӕ Ливиятӕ ӕмӕ снӕтӕ хуыйнынц. Ӕркастысты. Ирон ӕвзаг та куыд ирон ӕвзаг хъуамӕ ахуыр кӕнӕм борнӕ-борнӕ. Борнӕ-борнӕ. Зӕбӕхидты ветчан хъӕуы ногъозен нӕуӕг словартӕ, кӕм уый фыст. Хъӕуы. Ардыгӕй дӕр та фарста сӕ ахуырадмӕ. Ахуырадмӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ абоны бон горӕты мӕ кӕрӕдзи мидӕг цы ирон ӕвзагыл дзурӕм, ома уый разговор никӕй хоныс, ахӕм. Фӕлӕ литературон ӕвзагмӕ мӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг сӕфы ӕмӕ бирӕ ныхӕстӕ кӕстӕ 10 азы размӕ ма нӕ лексиконы уыдысты, уыдон архаикон ныхӕстӕ фестын байдайынц. Афтӕмӕй сӕфы ӕвзаг. Сӕфы, сӕфы. Хъыгагӕн, сӕфы. Стӕй мӕнӕ так кӕй зӕгъын, рӕсугъд ӕвзагыл нал дзурынц. Чидӕр се хсӕн ӕлгъыстытӕ ӕмӕ чидӕр фӕзынди. Закон не скӕнджытӕ, фӕлӕ афтӕ сӕгӕйдӕр. Нӕ дӕр ӕз мӕ сахъхъӕнтӕ никуы лгъыстой. Йен чызгӕй лӕппуйӕ сӕн сфӕс ахӕм ӕзӕрзыхӕй журын бодӕн чизкума афтӕ бӕрзонд бодӕгъуыд. Ахӕм ӕзӕрзыхӕй журын сфӕс просто мӕ хӕк сыфсӕрмы. Ӕмӕ дӕ мӕнӕ нӕ каналӕй арфӕ кӕнӕм, сыгъдӕг хъуыдытӕ дӕм ис, хорз фӕндтӕ дӕм ис, ӕмӕ бонтӕ сӕттын, ӕмӕ архайыс нӕ Ирыстонӕн, хорздзинад куыд у. Бӕргӕ мӕ тыхы нал дӕн фӕрӕвӕрддӕр мӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ дын Хуыцау йӕ раттӕд, ӕмӕ уал цӕмӕй дын учениктӕ дӕр уа. Ӕмӕ стӕй дӕр фӕндтӕ ис дӕ. Бузныг, фӕдӕр зӕбӕх адӕм сӕвӕт. Рауагъдадын бирӕ уарзын чадӕмӕ ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр скӕной бонӕй-бонмӕ ма тыхсод. Стыр бузныг. Ӕууӕлӕн мах зӕгъӕм хӕрзбон, сымах кастыстут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ. Фембӕлдзыстӕм та.